Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 11 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci strong point óiye de ki dormor dul faijja thiya baijja de baijja hone hoór, búto baijja bóle. Faijja thiya ye baijja, héçe búto baijja. Ze tatal ainsér muk hoikka hoói no fare, WhatsApp or matá dóri óre híto baijja. Íte hoói no fare, tatal ainse feñs houwa de yián te hoói no fare. Muk hoikka de yián te hoói no fare. Te yó bodda ek baijjar ká bóle, te yó dui ek baijja diyóre zagói. Galor safor mazé. Te zobana yían dile óigiyoi. Zoruri point, tóile fúno. Aziyar ziba Burmese television or mazé aiccé, ICJ r mazé Rohingyalla ham gorér. Moge Bormat mazé beci kura kurer, beci duñra duñrar, Rohingyatte ziín gorón accíl, goijjó óigiyoi, ziín óon accíl, ói óigiyoi. Allar mazé tuñí hañdó, hotókkonot bála goríbo, híyan Allah behétore zane. Tuñí hañdó, ya tuñí rañdó, ya tuñí duñró, ya tuñí gundó. Zedin ham beci issá ór, Allaye kaferor áta beci issá gorár. Dahá zaró, dekeró. Hámaká musolman ówa no foribó, ham yián goitté. Hámaká dindar de asé, ar tuáñr nizor de asé, sairó mikkáttú kuittaiya, íbattú mus asé né lo, íba sairó matá thík asé né lo, lamba hoddúr, baiththá hoddúr, híin ówa no foribó. Allaye sailé Mogor áta yó ham iín gorái fare, musolmanor áta goráibo buli óre honó habos no. Tozrup ehón kiyal goró, ziyán niki 57 decór uggúa wokil boinné de bekkúne miliyóre uggúa Rohingyalla ham goríbolla Gambiyar uggúa dútiya uggúa tha hoódde híbare zimmadari diyé. 57 Arabiyan mulluk ziín asé, OIC r, iíne far diyé de Gambiyar decólar, decór de asé, ziba dútiya uggúa tha asé, íbare. Tóile tará mamala yiánoré UN ot tulí hínte ICJ loi zargói señsai, kiyólla faribár pawar asé dé tálla. Tóile tulíyoré mamala cúru goijjé zettót, ehón zettót mazé mamala cúru óiye, zibá uggúa U Cé E buli hoó uggúa Nengengkáre Wenji thanar mazé de asé ham goróinna. U Cé E hoódde, híte hoódde, Gambiyar Nengengor dútiya uggúa tha zibá híbaye ham yíanoré, Rohingyar mamala yíanoré, 57 decóre ficótti loiyóre, Rohingyare muúnti diyóre, endila duñra duñradde, hoóñikka goríyoré duñrai hoçé loi zaití agará hoódde cis yíanoré añára kiccú buzí nofarir buliyóre RFA r zibá page tor mazé lekáleki, forafori, hoóa fúna gorér. 57 musolman dec asé dé, añára uggúa musolman hísafe, musolman dec 57 ziín asé, iínoré ficótti di Rohingyare agottú rakíyoré endila duñra duñradde, U Cé E hoódde íte hoói nofaré hoódde hoddúr loi zaiyóre tíagará de yían. Dormor dul búte baijja. Allaye harátta hotókkonot ki goráibo, híyan aññí hoói nofarí, ar oinno kiyé bolke hoói fare de óibo, noóile tatal aincér muk nozane de, nosiné de, uttor mikká ne doóin mikká, Bormá hocér hokéluwa ziín hoói nofare de, híte ói keéngoré. Tóile hoói nofare de, hoói nofare hone hoór, U Cé E hoódde íte ottót hoói nofare, yían RFA lore hoór mani decóre zanai dedde, Bormár decóre zanai dedde. Ene tháis goríyoré zibá niki Doktor Nanda Laming hoódde ezzon asé, zibá Kéngari partir mazé de asé, Sárkainna eri. Sárkainna hoódde dui lombor. Kéngari partir dútiya ze asé, ze asé Sárkainna hoilé, gongori powerful eri dútiya asé íte ehón. Te hoódde Ruáinggare oinno tyrants ókkol ziín asé, hámaka partir mazé zetará faáthot mazé hókum sorkarot asé, hítarar opozit zaibolla bóli oinno kiyór bála ói zagói. Allaye hoódde ki, hotókkonot aññí keéngorí óiyum yían tui nohoóis. Tur kintu magat tak, forat tak, buzát tak, hoóat tak, ebadot gorát tak, en hoódde. Tóile taráttu ítarar NLD parti olattú ekkána gorí moris foribólla bóliyoré, uite céngare parti Dhaktor Nendalami hoódde íte buçór gorí ki hoiló, hoódde oinno koumor dóil zobinor bági óibolla, zobinor bági ói fare fán. Báñoré ekkuare Gembiyar decór dhuútiya ugathaiye ki hoódde cis yíanoré tará dase éite ekkuare toskarar sáñte hoói diba laibo. Bormís televisionor hoódde ki, hoódde oinno koum, Bormár mazé oinno zeto dóilla koum asé, koum híinottí zendilla decór bák, zobinor miras, decór miras, thair onsar miras, decór zeto dóilla ful pancong guang ziín asé, ful kontrol gorí fare dé zendilla guang asé, híinlla bekkín fade, héndilla uggúa izzot ola, da asé, éinlla uggúa powerful, héndilla uggúa koumor bútottí banai dibolla tará kucíc gorédde eri en hoói, ekkuare hoói felaiyé íte. Íte ekkuare hoói felaiyé. Mani decótta thíyaye zaneyó, guñça duniyai thíyaye zaneyó, lekin hotá yían íte nohoóiyoré oinno kiyó hoilé yían héngorí mozaiyó noór, híanor mazé de asé añçáiyó noór, bini soilé homor. Hétalla Allah hoódde ki tui hoó hotá yíanoré. Allah hoódde ki tui hoó hotá yíanoré. Kiyá? Hítare Allaye hoó bonor noóile íte uggúa héddur powerful héçe uore. Íte zaiyoré hotá yían hoóde ítararé Gambia ola, UN ola, duniyar alemi kuthot zedún international ukil ókkol asé, hítara zaiyoré hí Ruáingga ínoré dec ola, decór miras ola, decór hók ola banai dibolla, izzot ola bonibolla, banaibólla, de asé, mani kanuni karwai gorédde eri, en hoódde ekkuare. Aró bout hotá hoiyé, lekin yían pec aró aibó, oinno oinno hotáttu hotá iín uçí uçí aró aibó dode, íte yían Bormís televisionoré zanai di félaiye. Todrup dusra point, dusra point, zibá niki Bomu Zomin Thong hoódde híte hoódde ki? Hoódde zodi se Arkanot mazé Mongdu edde Busidong, Rasidong, zeçé niki koum hótom karwai goijjé buli hoór. Mongdu, Busidong, Rasidong. Héçe zodi koum hótom karwai zodi goríle, manúic ín etór nái. Hotór nái, manúic ín etór nái. Targán te uggúa basibálla hotá hoódde eri. Golotor sáñte héndilla óit fare, en hoitó saádde íte. Eçe hoóro. Zodi se añára koum hótom karwai zodi gorídde óile manúic ín etór nái. Duniya olaye bana ki hoór, hoóde koum hótom karwai goijjé dé, híanor bisar gorá foredde en hoór. Just híanor fore zaiyóre ICJ buli hoóiyoré ekkán ziyán court asé, híanot mazé Ruáingar mamala fit, fix, ekbare main point ot mazé. Zibá international ukil ókkol boóiyoré híanor mamala, híanoré de asé mozbut goríyoré age loi zaibálla bóliyoré kucíc gorédde eçé, ki hoódde, ICJ hoódde híanor mazé 1956 or mazé, 1956 mazé de asé ICJ mazé Bormá sorkare lamme thú goijjé dé, 56 óile dec tháite eri. 56 óile decór mazé kanun tháite. Bekanun onnó kanun asé dé ottót. ICJ mazé lamme thú goijjé dé. ICJ mazé sain goijjé asé dé. Tóile ICJ mazé zedún dec asé, iín bekkúnottí ki asé? UN ete bolo borai no farer ekkán, óile bitu mare, noóile nitu mare, noóile bitu, titu mare, ekkán ekkán gorí boi tak, ziyán no fare, yíanor bolazuri gorí boi tak, kontrol no ódde eri. Dusra court asé, tesra court asé. Hóde ICJ mazé ziyán niki ekkán, 56 mazé, 1956 mazé sain goijjá asé, tóile hé dec hín miliyóre Bormáre kanuni karwai gorí faribó, ziyán koum hótom karwai goijjé, yían de asé kanuni karwai gorí faribó bóliyoré. Hóde international ukil ókkole, hé, híanoré kanuni karwai goríbolla bóliyoré, international ukil ókkol, national ukil ókkol ziín asé, iín bekkín Burtaniyar mazé ekkán zagar mazé boiyóre hítara ham yíanoré age loi zaibólla buliyóre kucíc gorér. Aró bicí hotábattára ókkol hoór, tará ham yíanoré keéngorí age loi zailé de asé yíanor mazé moza aibó de, fí aibó de, yíanoré tará sistem banadde, eçe hoódde. Bormáre, Bormá boinné lota, mani ki ICJ mazé, kuthot mazé, ebar mazé mamela ziyán uiththé, ziyán niki mokoddima cúru óiye, ar fusár asár cúru goríbo, kanuni karwai hámaká óibo, héçe zaiyóre kanuni karwair mazé de asé hámaká Bormá sorkarottú hísab diya foribó, iín cúru ódde. Aijjó iín de asé cúru ódde, céc hoóñtte óibo de yíanor honó ki nái. Céc hoóñtte óibo, céc goríbo hoóñtte híyanor mazé hódbonti nái. Mani ki cúru ódde, céc nóoibo. En hoódde. Dairek ebbere kúlasa. ICJ mazé Bormáre kanuni karwai cúru ódde, gorédde, mani goijjé de. Ki kanuni karwai? Ruáinggare koum hótom kanuni karwai goijjé de híyan goríbar chance ó asé, bol ó asé, híyanor mazé ICC né tana lameto goijjá nái de, sain goijjá nái de, ICJ tó asé, tóile híyanor mazé Bormátte háziri hámaká diyaiyó foribó. Duniyair maincé kiyé kiyé hoór, kissú kissú decé hoór, hoóde, ítara hoóde yían de noógoré, honnán, koum hótom karwai, nosól hótom karwai yían de tará noógoré. ICJ ola hoódde goijjé né noógoré, nogoríle yían íte basi giyói. Ar goijjé né noógoré, híyan ICJ r fílot aiyóre hítarattú juab ata gorá foribó. Toi ICJ r fíle hoibó de híyan ki ítara goijjé naki yían hítara noógoré. Tóile ficotte abbar só, híyan hámaká ítara fura mozbutir sáñte goijjé de híyan, híyanor mazé basibó de híyan, goríyore de asé hítara moddima yíanottú tará hári zai faille moddima yían ar dóra noforé, nále mú gorí de de. Ziyán ekká moddima asé, híyanottú hári zai fare dóile,